Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Polres Atambua kaptura tan timoroan 100 resin ne'ebé tama ilegalmente ba Indonézia atu hasai sentu. Autoridade Seguransa Indonézia Polres iha segunda loron 9 fulan ne'e kaptura sidadaun timoroan 100 resin ne'ebé ho evidénsia organizasaun arte marsiál nian atu bá hasai sentu iha Indonézia. Polri kaptura sidadaun sira-ne'e bainhira ultrapasa husi fronteira Fatumea ba Lamaknen, Belu Atambua, provínsia Nusa Tenggara Timur, NTT. Portavós PNTL Superintendente Xefe Arnaldo Araújo informa, autoridade seguransa Indonézia halo ona prosesu identifikasaun hafoin deporta mai territóriu liuhusi pontu entrada Batugade. Informa ba ita hotu katak agora daudaun ema hotu preokupa ho ema sira ne'ebé mak agora daudaun pasa fronteira. Ita hatene katak iha loron hirak liubá, ita-nia polísia Polri kaptura ema na'in 113 iha Atambua. Sira ne'ebé mak halo sira-nia atividade iha Atambua ne'ebá. I oras ne'e daudaun sira iha hela polísia Indonézia nia liman, hamutuk 113. Iha tempu badak ema sira-ne'e sei deporta mai iha ita-nia rai, i liuhusi odamatan Batugade, imigrasaun Batugade. I dalan ne'ebé maka sira sempre liubá, ha'u hakarak hatete ita-boot sira, iha dalan tolu. I haat, ida, dalan husi rai tolu, husi tasi ida. Dalan husi rai tolu ne'e maka Fatumean, Lamaknen, ho Turiscai. No mós liuhusi tasi. Sira-ne'e maka atravesa ba iha Indonézia Atambua, hodi bá halo atividades iha ne'ebá. Hato'o obrigadu wa'in ba governu Indonézia, liuliu ba polísia Indonézia nian, espesiál ba polísia Polres Belu, ne'ebé maka sira ho esforsu maka'as bele kaptura ita-nia maun-alin sira-ne'e agora daudaun iha hela sira-nia fatin. I obrigadu wa'in tan ba ita-nia atase Polri, ne'ebé mak agora daudaun iha Timor-Leste, ne'e mós servisu maka'as, halo kooperasaun maka'as ho PNTL, hodi nune'e ita-nia servisu ne'e bele la'o di'ak, ita-nia kooperasaun ne'e bele la'o di'ak, maka ema ne'ebé maka agora daudaun iha detein lai iha Polres Belu sei entrega mai iha tempu badak. Portavós ne'e hateten tan, bainhira autoridade seguransa Indonézia entrega sidadaun sira-ne'e ba servisu migrasaun, sei aplika kuarentena durante loron 14, hafoin submete sidadaun sira-ne'e ba prosesu investigasaun. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.